taflen gyfeillion. Rhif 50 yn y darlen. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw. Na i ddim adrodd o'r emyn, ond mae yna rhywbeth arbennig yn y cwplet clo pob emyn yn does. Ac yn sicr, dyma un o gwpledau mwyaf yn heminyddiaeth ni. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i. Byw yn oes oesoedd ydych chi'n gynharach. Byw yn oes oesoedd Hallelujah. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i. Ydych chi'n feddwl am rhywbeth dyfnach a'r rhoddaf Iesu, y mawr had i ti. Os byddwch chi'n teimlo fel ail adrodd, mi gewch chi ail ganu y cwpled olaf ar y diwedd. Dewch chi godi? Diolch yn fawr. Dewch efo fi nystwyth ac yn ddeallus ar geiriau'n llifo mor naturiol. Diolch, Mrs. Jones. Gwyrth o flas a fyw. Cor, Mrs. Jones. Ydy. Fel yn agoriad y gyfynod, ti sy'n haeddu'r clod yn rymus.
fawr iawn. Rhowch y rif 37. 37 y dôn heslio. A pe sy'n tynnu sy'n rwy'n yn ar union yma ynddo, ydy symilrwydd y dôn, trefniant Caradog Roberts, a symilrwydd yr emyn yn ogystal â Ben Davies. Cariad Iesu Grist, cariad Duw i wer, cariad mwyaf byd, cariad mwyaf neb. Pa adnod sy'n dod eich meddwl chi wrth wrando a darllen yr emyn? A dwi'n siŵr mae'r adnod gyntaf nes o'n i'n ysgu erioed. Duw cariad yw. Cariad mwyaf byd, cariad mwyaf neb. Gobaith plant bob oes, gobaith dynol rhyw, gobaith daer ar ef, ydyw cariad Duw. A fyddai'n meddwl yn aml, da ni mor sicr o bethau y dyddiau yma dydan. Da ni'n mynd i gael hyn, da ni'n mynd i wneud hyn. Tybed, ydych chi wedi meddwl rhyw dro bod da ni'n byw ar obaith? Gobeithio ddylan ni, de. Chredu a gobeithio. A dyma'r unig obaith sicr sydd yn bod. Bythol gariad yw at y gwael a'r gwan, dilyn cariad Duw nelon ym mhob man. Sylwch, molwn gariad Duw ar bob cam o'r daith. Bydd yn wrol, paid a llithro, mor dywyll yw y daith. A dyma hi'r seren. Ar bob cam o'r daith. Fe wnawn ni, canu iddo fydd yn hyfryd waith. Gwrandwch ar y dôn, felyn yn hollol, a dwi'n chi chanu gyda bob grym, enaid ac arddeliad sydd yn eich meddiant chi. Cariad Iesu Grist. Diolch, Mrs Jones. Da ni'n dibynnu ar hwn, da ni'n byw arno fo. Dewch, cydiwch yn gryfach, gobaith. Bythol gariad yw. Ar hyd y daith yn y pedill ola, yn sicr, yn gadarn, yn obeithiol yn y cariad. Molwn gariad. Dewch ni gael holl rym y 4,000 o bobl sydd yma. Da ni'n barod? Molwn!
i nôl, felly does dim byd i'w wneud ond ail ganu'r peth ola. Diolch am y wefr, diolch am y profiad. Diolch ni foli am unwaith ar rhagor. Long gri, molwn. Dyna ni y cariad arbennig yna. Mi ddalian ni wrth y testyn, allwn ni mwy ollwng yna. Trowch yn ôl 10 tudalen i rif 27. 27. Cyduned yn efolaidd gór a lleisiau dynol ryw, a llwythau dynol ryw. I ganyn hon a llafar lew. Be? Mae cariad ydyw Duw. Fe enaid clwyfus a dyma'r cysur, fe enaid clwyfus na lesca. Mae modd i'w wellaf rhyw. Mae modd i'w wellaf rhyw. Ti gefais, achos da i'w dweud, mae cariad ydyw Duw. Ydywch chi godi gyfeillion gyda'n gilydd. 27. Meddyginiaeth, peidio'n rhysau
Pwy sydd am ddod efo fi'n hapus? Fe naid plwys na lesga. Cor, Mrs Jones. Chwech yn eich taflen, a pa well testyn i ddod ar gyfamla bron i'r diwedd na chariad Duw. Dyma emyn mawr Mary Owen, a thôn wych Mr Wyn Morris, ddôn Garth Owain. Dyma gariad hwyau treitha, anchwiladwy. Dyna chi air, anchwiladwy ydyw e. Yr ail emyn, ymlochesaf yn ei glwyfau, ymgysgodaf dan ei groes. A dyma air dwi'n hoffi, ymddigrifaf yn ei gariad. Hynny ydy, gwirioni ar gariad Duw. Ymddigrifaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn i does. Cariad lletach uwra'r nefoedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dra gwyddol yn anfeidrol gariad Duw. Dewch chi gadw'r cynhesrwydd a'r anger. 57. Diolch, Mrs Jones. Dewch ni follwng gymanwlyd i'r cariad, yma gariad hwyau treitha. Diolch, Mrs Jones. Gelwch ymlochesaf, ymgysgodaf, ymddigrifaf. Hefo mi, ymlochesaf.
yn tylu at y terfyn gyfeillion. Mi ddau am un ar ôl. Trowch i'r rhif tudalen 38. 38 yn eich tanlen. Dôn blaen y coe. Wedi'r moli, wedi'r prodfori, wedi'r dyrchafu, wedi sôn am y cariad anfeidrol anorthygol. Mae gwestiwn i ni bob un fynd o'r gymanfa. Pwy sy'n dwy'n y brenin adre? Gwych ni feddwl am hwnna, gawn ni? Hynny di, pwy fydd mynd ar gyfanfa o yma i fory a drenu a thradwy? Pwy fydd mynd ar cariad Crist efo fo? Pwy sy'n dwy'n y brenin adre? Pwy sy'n caru gweld ei wir? Mae'r clôn dweud, os e fe gaeth ei le, gael y ddeiar fel yn e. Awn ni godi gyfeillion? Diolch yn fawr. Steddwch am eiliad gyfeillion. Sgwelwch chi'n dda. Cyn i chi ganu'r emyn ola, sydd ar dudalen 64, garwn ni ddiolch yn fawr iawn i chi, fel cynulleidfa, am eich ymroddiad arbennig i'r canu. Sicr, mae o wedi bod yn wasanaeth o fawl, mae o wedi bod yn brofiad arbennig, a gobeithio yn fendith i pob un ohono ni.
A diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i Mrs Alwena Jones am ei gwaith arbennig wrth yr organ. Diolch yn fawr, Mrs Jones. Os ydym ni'n cael blas ar ddiw, os ydym ni'n dwyn y brenin adre, os ydy'r haleluia yn yn henaid ni, allwn ni ddim ond dweud, roedd gynta'r emyn sydd yn chanu nawr, o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, gaeth Iesu i'm calon i fyw. Dwi am i chi ganu'r pennill cyntaf a'r cytgan, ac yna fe roddir y fendith gan y parthgronwyr Prys Owen. Ac yna fi awn ni mlaen wedi'r cord ar yr organ i ganu'r ddau bennill sydd weddill. A dwi am i chi fynd o yma yn fobl hapus iawn. Felly, yn yr emyn ola, dwi am i chi fod yn bwrlymu o lawennu, oherwydd y newid rhyfeddol. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Wedi'r emyn cynta'r cytgan, fe ddardodi'r y fendith, ac fe ganu'r ddau emyn weddill wedi'r fendith. Gawn ni godi gyd gyfeillion. Diolch yn fawr. Newid rhyfeddol. Bendithiad yr arglwydd ni a chadwedd ni. Llewyrched yr arglwydd i hwyneb arnom a thrigarhaid wrthyn. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad hyw a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni oll. Amen. Braf, angau yn colli fraw. Gwynfyd, cawn ni weld nhw'n le. Angau yn colli fraw. Byddwch yn hapus, daw, hollol.